Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Viviana Lena Igat ka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Kitai terus ngagai isi berita. Sarawak begunaka mayuh agi mesin mammogram dikena napi penyampau pesakit riman tusu di nengeri tu. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian madah penyampau peratus pesakit nya di nengeri tu pemadu mayuh tang perengka guna agi kurang. And the most common, half of cancers are females. The most common female cancer is a breast cancer. And in Sarawak, right, we are so far behind. That's why we told the federal government, and then first, I mean, we want to have autonomy so that we can determine where are the facilities and so on. Iya bejaku munyi nya maya dirandau media udah bejadi ke pengerami nyuak ke kereban berubat ari Petroleum National Berhad Petronas ngau Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati ngagai Klinik Sadong Jaya di Sadong Jaya hari 5. Ke penemu mayuh naka ke saritu Sarawak semina bisi 4 itik mesin mammogram ianya di Kuching, Sibu, Miri ngau Bintulu. Tang ia ke ba Bintulu agi benung diadu. Kawal ngau isu autonomi pengerai, Dato' Amar Doktor Sim madah tu berguna bendar ngambil ke Perintah Sarawak ulih ngungkup ke agih belanja kelimpah ulih ngadu ke perengka guna pengerai ke dia tu udah mayuh jai. Ba pengeraminya Petronas bisi nyuak ke perengka guna pengerai ke berungkus 52,300 ringgit ngagai Klinik Sadong Jaya. Petronas mega madah ke sida dekat nyaup meri perengka guna ngagai 26 klinik pengerai menua pesisir ngau penyampau belanja 1.3 juta ringgit. Berita nangkannya, Niang ex yang di Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud udah mayuh nyaup ngering ke politik raban induk di negeri itu. Menteri Pemansang Induk Nembiak Miet ngau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah madah Niang mega kala madah ke orang induk ke megai penduduk besar buat siti-siti parti berguna bendar. Kita dapat lihat bagaimana beliau telah memperkasakan wanita dalam melalui politik ini, ya, melalui politik. Kata beliau, sumbangan wanita dalam bidang politik sebenarnya sangat penting. Ada yang memang nampak, ya, iaitu sebagai wakil rakyat ke ataupun sebagai menteri. Ada lagi yang lain yang di belakang tabir yang juga memainkan peranan yang sangat penting dalam menyebar maklumat, ya, dalam memperkuatkan parti. Ia berjaku menyinya bahawa Media Council Besar Raban Induk Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu Sarawak PBB di Kuching hari 5. Nambah kerja koya Datuk Seri Fatimah madah ke Yempu megak dibaik Niang Tun Abdul Taib tamak politik. Kami berterima kasih kepada Allah Yarham sebab saya telah dibawa masuk, ya, daripada menjadi seorang pengetua, menjadi ahli PBB dan kemudian ahli menjadi wakil rakyat, kemudian menteri muda dan menteri penuh. Yang berhormat Datuk Sharifah Hasidah juga, ya, telah dibawa masuk semasa Allah Yarham Tun menjadi ketua menteri. Kelimpah harinya Datuk Seri Fatimah ke Megak Tuai Raban Induk PBB Sarawak madah ke partinya dekat ngagak program Sarawak Kita pun SKE 2.0 tahun tu. Ia madah programnya berengkah diatur hari Dun Demak Laut kena 25 Februari 2024 ke dekat Ratai. Kuya programnya dekat digagak buat semua pampang PBB Sarawak yang untuk ujung tahun 2025 tiba disempulang ngau pengawak nerang ke pelian pemansang udah COVID-19 PCDS 2030 ngagai rakyat mayuh. Berita udah tu dimiri. Tuai Raban Bangsa ngau Tuai Genturung Pendiau KMKK serta Komiti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK jadi Jematan Kaul Perintah ngau Rakyat Mayuh. Sapit Menteri Pengerai Pengawak Berumah ngau Perintah Menua Datuk Doktor Penguang Manggil Madah sidak lebih agi semak gulai ngau rakyat lalu oleh nemu nama penanggul kebisik di tapi rakyat di menua. Ketegalnya kuya sidak megai pengawak nerang ngagai rakyat berkawal ngau program pemaduk baru digagak perintah. Ia jakub menyinya maya pengerami berjadi program bergulai ngau KMKK JKKK Pelilih Marudi hari 3 empai lama. Ia kemegak kaban Kunsia Negeri Adun Marudi belak ngelalau KMKK ngau JKKK patut ngembuan integriti serta lurus jalai ketanggung pengawak diri. Agi nampung isi berita, pemutus nuku ke pelilih pedawannya di Taman Geo Delta Sarawak SDGP. Ari Kesatuan Eropah UN deka nyaup nambah penatai pemisi rayat ari sektor dagang temuai. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Mambong Datuk Doktor Jerip Susil madah, menua nya ngembuan pemanah rampa menua baik ke baka lubang batu, sungai tauka wong. Ku iya pekara dagang temuai endang nyadi siti ari pekara dikemeratka nengeri tu seriris enggau Pelin Pemansang Udah Covid 19 PCDS 2030. Iya bejaku munyi nya maya bejadika workshop nyungkak kapasiti enggau pengerami nyuaka setipikit Tuai Raban Bansa enggau Tuai Genturung Pendiau Pelilih Mit Padawan di Padawan Hari Empat tu tadi. Kelimpah ari nya Datuk Doktor Jerip minta Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK nyungkak pemanah tikas gawa sida. Ku iya, sida mesti ngemeran penemu semampai deka belajar dikena ngemujurka agi pengawa ke dikereja. Ba berita udah tu, pemutus Opis Menteri Pelajar Malaysia KPM meri kuasa ngagai Direktor Opis Pelajar Negeri Sarawak JPNS ngemendarka projek ari Perintah Sarawak digaga siti pemutus ke besai ngagai ubah sistem pelajar di Sarawak. Opis Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak MEITD nengah penerang media sebedau tu madahka semua nya endang bepun ari pemujur randau ke digaga ngelama tu bekaul Sempekat Malaysia 1963 lebih agi baka Ripot Komiti Entara Perintah IGC 1962. Enggau nya pemerita Unit Komunikasi Aum Sarawak UKAS bisi berandau enggau mensia mayuh nanya penemu sida senentang pekara nya. Terima kasih. Pandangan saya lah berkenaan dengan penyerahan kuasa bagi meluluskan peruntukan oleh pihak Kementerian Pendidikan kepada JPNS yang telah pun diwartakan baru ini. Ini merupakan suatu langkah positif pada pandangan saya kerana ini dapat memudahkan lagi pihak Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak untuk melaksanakan projek-projek seperti pembaikan sekolah daif, baik pulih sekolah dan juga membina sekolah baru kemungkinan. Ianya mungkin boleh dilaksanakan dengan lebih pantas, lebih cepat tanpa lagi melalui beberapa peringkat yang melibatkan persekutuan. Dan langkah-langkah ini pada pandangan saya pastinya kerana pihak Kementerian Pendidikan Malaysia memikirkan bahawa keperluan pendidikan di Sarawak ini haruslah diberi keutamaan, dan dengan menyerah kuasa kepada pihak Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak bagi meluluskan projek-projek tersebut, ini akan dapat memberikan kata apa pelaksanaan pembinaan ataupun pelaksanaan tentang peruntukan itu tadi, pembangunan sekolah itu tadi akan dapat dilaksanakan lebih pantas. Dan ini suatu langkah yang sangat-sangat baik dan sangat positif bagi bagi pendidikan di Sarawak malah. Okey, bagi kami dengan pengumuman MEITD mari pasal Federal Ministry of Education lah beri kuasa untuk meluluskan projek tanpa persetujuan, tanpa menunggu federal lah. Jadi bagi kami ia adalah situasi yang win-win bagi federal dengan juga kerajaan Sarawak lah untuk waktu tu, di mana Sarawak masih lagi dalam proses untuk mendapatkan autonomi penuh nak. Jadi at the moment kami rasa mungkin yang win-win bagi kedua-dua pihak sebab kita semua tahu, semua acknowledge dan semua pun setuju yang keutamaan adalah pada sida students lah, especially sebab pendidikan kita tu di peringkat sekolah rendah, sekolah menengah adalah untuk set foundation kita membangunkan modal insan kita untuk pembangunan negeri juga lah. Jadi dari segi win-win ya kami rasa sebab federalnya memang bertanggungjawab dari hal segi pendidikan seluruh negara, tapi if kerajaan negeri rasanya dapat nak take over the some of the burden daripada kerajaan federal and ia dapat mempercepatkan lagi projek di Sarawak tu untuk memberikan fasiliti yang lebih kondusif pada students kita, then I think that is a good move lah and I really hope nya akan dapat dimaterialize dan kita akan dapat nangga resultnya dalam masa beberapa tahun akan datang tu lah. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban lemai tu begulai dengan aku Viviana Lena. Berita kesili lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Sepedang ujung ke Buletin UKAS lemai tu kita mendak pengerami nyuak ke pemberi ari Petronas ngau Sebati bagi klinik Sadong Jaya di Sadong Jaya sari tu tadi. UKAS #SaluranInformasiRakyat.